découvrons un florilège de mots peu usités, voire complexes, que nous n'utilisons pas forcément tous les jours, et pour certains d'une utilité relative. Découvrons la liste, lettre par lettre, de ce cher dictionnaire. Pour la lettre A, achaler, qui veut dire contrarier quelqu'un. Acrimonie, mécontentement, amertume. Acrostiche, petit poème dont les premières lettres de chaque vers forment un nom, une devise. L'admonestation, une réprimande. Affiquer, petit bijou que l'on fixe à une robe ou dans les cheveux. Agnellage, mise bas chez les brebis. Agoraphobie, crainte des espaces ouverts, des places publiques. Agueusie, perte du sens du goût. Alacrité, gaieté. Embâge, franchement, parler sans embâge équivaut à parler franchement. Amentifère, qui porte des inflorescences en chaton. Amok, crise de folie homicide dont sont parfois frappés certains opiomanes malais. Anachorète, ascète qui vit seul. Anacolute, rupture dans la construction de la phrase. Anaphore, répétition d'un mot ou d'un groupe de mots en début de phrase successive. Androcéphale, qui a une tête humaine. Antonomase, emploi d'un nom commun ou d'une périphrase à la place d'un nom propre ou inversement. Apagogie, démonstration par l'absurde. Apophthegme, maxime mémorable d'un illustre personnage. Aplacophore, classe de mollusques primitifs marins qui vivent dans la vase. Aporie, difficulté logique sans issue. L'arachibutyrophobie, phobie d'avoir du beurre de cacahuète collé sur le palais. Atermoiement, action d'hésiter, de remettre à plus tard, s'utilise au pluriel. Aubier, partie du tronc qui se situe sous l'écorce. Ce sont les couches de l'arbre les plus récemment formées. Averse, face d'une pièce ou d'une médaille opposée au revers. Avinculaire, qui se rapporte à l'oncle ou à la tante. Pour la lettre B, babiller, bavarder beaucoup, inutilement. Balanoglosse, vers des plages. Bamboche, faire la fête, guincher, vieux langage familier, on dit faire bamboche. Barbon, vieillard désagréable ou ennuyeux. Bioral, qui concerne l'audition par les deux oreilles. Billevesé, propos frivoles. Bimane, qui a deux mains. L'homme est un animal bimane. Baume,
espar horizontal sur lequel est enverguée une voile aurique, hautière ou triangulaire. Bonzès, religieuse bouddhiste. Boustrophédon, écriture alternée de gauche à droite, puis de droite à gauche. Pour la lettre C, Kagoshim, d'une santé déficiente. Callipyge, dont les fesses sont belles, une Vénus callipyge. Calté, s'enfuir rapidement. Campaniforme, qui a la forme d'une cloche. Capitation, taxe par tête, abolie en 1789. Cathartique, qui purifie, qui permet de purger. Cénobite, qui vit en communauté. Cénotaphe, tombeau élevé à la mémoire d'un mort mais qui ne contient pas son corps. Céphalalgie, mal de tête. Chalis, 4 de lit en bois ou en métal. Chatemite, personne qui affecte des manières douces et modestes pour tromper son entourage. Charbonnette, bois d'un diamètre inférieur à 7 cm. Pour la lettre D, débagouler, vomir. Décadique, nombre ayant une infinité de chiffres avant la sortie et une infinité de chiffres après la virgule. Décalvant, qui rend chauve. Décaniler, s'enfuir. Décitex, poids d'un fil exprimé en grammes pour 10 000 mètres de fil. Dégoiser, débiter des paroles. Délétère, qui met la santé en danger. Déprédation, vol et pillage suivi de dégradation. Déréliction, état de l'homme qui se sent abandonné, isolé, privé de tout secours divin. Dessiccateur, appareil servant à déshydrater une substance ou à tenir divers produits à l'abri de l'humidité. Diaphane, qui laisse passer les rayons lumineux sans permettre de distinguer les formes translucides. Diaphorèse, transpiration abondante. Dispendieux, qui exige une grande dépense. Distal, qui est le plus éloigné d'un point de référence d'une structure. Diverticule, cavité en forme de poche, en médecine, mais pas uniquement, comme la diverticule axiale de Lascaux. Doxa, ensemble des opinions communément admises dans une société donnée. Drôlatique, qui est récréatif et pittoresque. Ductile, qui peut être étendu, allongé, sans se briser. Dynamogénie, accroissement de la fonction d'un organe sous l'action d'une excitation. Pour la lettre E, ébobie, extrêmement étonné. Ébaudir, égayer, réjouir. Éburné, qui a la couleur et la consistance de l'ivoire.
Écoladie, répétition automatique des paroles de l'interlocuteur. Écornifler, se procurer ça et là aux dépens d'autrui. Égrottant, souffrant. Électronarcose, court sommeil provoqué par le passage d'un léger courant électrique à travers le cerveau. Emblavure, terre ensemencée en céréales comme le blé. Émouscailler, emmerder. Empeigne, dessus d'une chaussure, du coup de pied jusqu'à la pointe. Encoubler, importuner, gêner. Énervation, affaiblissement. Ensiforme, en forme d'épée. Entéléchie, état de perfection, de parfait accomplissement de l'être. Entropie, mesure mathématique de la quantité d'incertitude et d'aléas. Entropion, renversement des paupières en dedans. Et pacte, nombre qui exprime l'âge de la Lune au 31 décembre de chaque année et qui indique combien il faut ajouter de jours à l'année lunaire pour qu'elle soit égale à l'année solaire. Épanadiplose, qui termine comme cela a commencé, comme beaucoup de livres de Stephen King. Épectase, décès pendant l'orgasme. Épenthèse, apparition à l'intérieur d'un mot, d'un phonème non étymologique. Épithalame, poème composé à l'occasion d'un mariage en l'honneur des jeunes mariés. Équanimité, égalité d'âme, d'humeur. Érotophobie, crainte, peur de rougir. Exonder, sortir au-dessus de l'eau en parlant d'une terre ou d'organismes aquatiques ou amphibies. Pour la lettre F, fait avec un X, charge très pesante. Phalarique, arme de jet incendiaire. Faquin, individu sans valeur, plat et impertinent. Fat, avec un T à la fin, qui montre sa prétention de façon déplaisante et quelque peu ridicule. Fatrésie, poème du Moyen-Âge d'un caractère incohérent ou absurde, formé de dictons, proverbes ou autres, mis bout à bout et contenant des allusions satiriques. Fébricule, petite fièvre. Fjeld, plateau rocheux usé par un glacier continental. Fjord, ancienne vallée glaciaire envahie par les eaux marines durant la déglaciation. Flagorner, flatter bassement, servilement. Floculation, rassemblement sous forme de petits flocons des particules d'une suspension colloïdale. Foirade, le fait de foirer, de rater. Fondouk, dans les pays arabes, emplacement du marché ou auberge. Folklore, exclure, se faire priver du bénéfice d'une faculté ou d'un droit non exercé dans les délais fixés. Formication,
fourmillement, agitation. Foucade, caprice, emportement passager. Foutriquet, personnage insignifiant et incapable. Fraîchin, odeur de marée. Frontispine, façade principale d'un grand édifice. Fulguration, lueur électrique qui se produit dans les hautes régions de l'atmosphère sans qu'on entende le tonnerre. Fustet, sumac à houppe plumeuse dont le bois fournit une matière tinctoriale jaune. Pour la lettre G. Gabar, embarcation pour le transport de marchandises. Gacho, homme qui n'appartient pas à la communauté des gitans. Galapia, un polisson. Galéjade, histoire inventée ou plaisanterie destinée à mystifier. Galimafré, plat peu appétissant. Galimatia, discours confus et embrouillé. Gambie, manœuvre aux échecs consistant à sacrifier une pièce pour se donner un avantage. Garrocher, lancer. Guiri, plainte affectée. Glabelle, partie légèrement proéminente située entre les deux sourcils. Glairer, frotter de blanc d'œuf la couverture d'un livre pour lui donner du lustre. Glose, annotation en marge d'un texte pour expliquer un mot difficile. Godailler, faire des faux plis sur les vêtements. Gone, jeune enfant. Gonocorisme, séparation complète des sexes dans des individus distincts. Grandelet, qui commence à devenir grand. Grigne, fente du boulanger faite sur le pain. Pour la lettre H. Halieutique, qui concerne la pêche. Apax, mot, forme, emploi dont on ne peut relever qu'un exemple, à une époque donnée ou dans un corpus donné. Aplologie, fait de n'énoncer que l'une des deux articulations semblables et successives, par exemple tragicomique au lieu de tragico-comique. Arrêt, chat domestique retourné à l'état sauvage et vit du gibier. Ave, affaibli par la faim, la fatigue ou la souffrance. Hébertisme, méthode d'éducation physique qui consiste en des exercices effectués en plein air. Hématlos, qui a perdu sa nationalité d'origine sans en acquérir de nouvelles. Hellénisation, fait de donner un caractère grec à quelque chose, un pays, un peuple, un texte. Endiadis, figure de rhétorique qui consiste à dissocier en deux noms coordonnés une expression unique. Hercher, pousser les wagonnets de minerai au fond d'une mine. Étaïr, prostituée d'un rang social élevé. Holisme,
théorie selon laquelle l'homme est un tout indivisible qui ne peut être expliqué par ses différentes composantes. Homoncule, petit être vivant à forme humaine que les alchimistes prétendaient fabriquer. Ourvari, cri des chasseurs pour rappeler les chiens perdus de vue, synonyme de tapage. Huit, porte, d'où à huis clos l'expression. Hypallage, figure de style qui consiste à attribuer à certains mots d'une phrase ce qui convient à d'autres mots de la même phrase. Hyphe, filament du mycélium des champignons supérieurs. Hypochondriaque, d'humeur triste ou capricieuse. Hypotypose, description animée et frappante. Pour la lettre I, ichthyoïde, qui ressemble à un poisson. Impavide, qui n'éprouve ou ne montre aucune peur. Impéritie, manque d'aptitude, d'habilité, notamment dans l'exercice de sa fonction. Implexe, dont l'intrigue est compliquée. Inanité, inutilité. Incipit, premier mot d'un manuscrit d'un livre. Incube, démon masculin censé abuser d'une femme pendant son sommeil. Incunable, ouvrage imprimé avant 1500. Indigète, propre à un lieu, à une famille. Ineffable, qui ne peut être exprimé par des paroles. Infixe, élément qui s'insère dans l'intérieur d'un mot afin d'en modifier le sens. Infondibuliforme, qui a la forme d'un entonnoir. Interdigital, situé entre deux doigts. Intertidal, zone d'oscillation de la marée. Irréfragable, qu'on ne peut contredire. Pour la lettre J, jactance, vanité. Jaculatoire, prière courte et fervente. Jamboree, réunion internationale de scouts. Jangada, radeau de bois très léger portant une cabane d'habitation utilisée par les pêcheurs brésiliens. Janotisme, construction maladroite d'une phrase entraînant une mauvaise interprétation, comme par exemple « c'est la voiture de ma grand-mère qui est morte ». Jectis, qui peuvent se poser à la main. Jobastre, imbécile un peu fou. Pour la lettre K, cacoraphiophobie, peur de l'échec, également appelée attichiphobie. Kaolin, silicate d'alumine pur provenant de l'altération des feldspaths, des granites, argiles qui composent les pâtes céramiques. Kaon, particule élémentaire dont la masse est 970 fois plus grande que celle de l'électron. Kénophobie, peur du noir. Kraken, monstre marin fabuleux des légendes scandinaves. Pour la lettre L,
labile, peu stable, qui tombe facilement. Lacunaire, qui présente des lacunes. Lacustre, qui vit près d'un lac. Lahucer, discourir. L'allation, émission de sons plus ou moins articulés par l'enfant avant l'acquisition du langage. Latitudinaire, qui a une morale très large, très relâchée. Latrie, forme la plus élevée d'adoration qui ne doit être accordée qu'à Dieu seul. Laudatif, qui contient un éloge. Lavure, liquide qui a servi à laver quelque chose ou quelqu'un. Lége, vide ou incomplètement chargé. Lénitif, adoucissant, apaisant. L'épipodendron, grand lycopode fossile arborescent de l'ère primaire. Lherche, pas beaucoup, peu, BSF. Leucotomie, lobotomie partielle. Levretté, qui a la taille svelte, le ventre creusé du lévrier. Lexème, morphème lexical libre. Lexie, énoncé considéré indépendamment de sa vérité. Li, mesure chinoise, environ 576 mètres. Libelle, court écrit de caractère satirique, pamphlet. Liminal, qui est au niveau du seuil de perception par opposition au subliminal. Linéature, nombre de lignes d'une image complète. Linge, femelle du lynx. L'hyponombre, nombre qui, lorsqu'il est écrit en toutes lettres, ne contient pas de E. L'hypopremier, l'hyponombre qui est premier. Litho, lieu où le loup se repose pendant le jour. Lotier, herbe des prés et des talus. Lucaniste, amateur de cerf-volant. Lucre, profit plus ou moins licite dont on est avide. Lunisolaire, qui a rapport à la fois à la lune et au soleil. Lutrin, pupitres sur lesquels on met les livres de chant. Pour la lettre M, Macache, pas du tout, rien du tout. Mâchure, partie où le poil n'a pas été coupé net, a été écrasé. Maflu, qui a de grosses joues. Magané, fatigué, affaiblir. Magyar, qui a rapport au peuple établi au IXe siècle dans l'actuelle Hongrie. Maïeuticien, homme qui exerce la profession de sage-femme. Makimono, peinture japonaise sur soie ou papier, beaucoup plus large que haute. Maltose, dioloside obtenu par action de l'amylase sur l'amidon. Maltote, impôt extraordinaire. Mamelouk, cavalier des anciennes milices égyptiennes
garde du corps du sultan. Mandala, représentation géométrique et symbolique de l'univers dans le brahmanisme et le bouddhisme. Manducation, acte de manger. Manuterge, linge dont se sert le célébrant pour s'essuyer les mains au moment du lavabo pendant la messe. Maringouin, insecte diptère tel que le moustique, le cousin. Maritorne, femme laide, malpropre et désagréable. Mas, maison de campagne ou ferme de Provence de style traditionnel. Ma ou mas. Matefin, galette, crêpe épaisse. Matra, gros trait d'arbalète terminé par une tête cylindrique ou quadrangulaire. Maubèche, bécasseau de grande taille du nord de l'Europe. Mazagran, café chaud ou froid servi dans un verre. Mazdéisme, religion zoroastrienne de l'Iran antique, encore pratiquée par les Guèbres et les Parsis. Méandrine, madéréopore, comprenant des polypiers vermiculés disposés en rangées sinueuses. Médionoche, repas pris peu après minuit. Médicastre, mauvais médecin, charlatan. Médiocratie, gouvernement, domination des médiocres. Ménonite, membre d'un mouvement anabaptiste dans les premières moitiés du XVIe siècle, aujourd'hui implanté aux Pays-Bas et aux États-Unis. Mentisme, fuite des idées. Menuise, petit plomb de chasse. Méphistophélique, qui semble appartenir au démon Méphistophélès. Méphitique, dont l'exhalaison est toxique et puante. Mérostome, classe d'arthropodes dont la bouche s'ouvre entre les pattes. Merslota, couche du sol ou du sous-sol qui ne dégèle jamais. Meson, hadron formé d'un quark et d'un antiquark. Métonymie, figure de style qui consiste à utiliser un mot pour exprimer une idée ou un concept. Par exemple, boire un verre, qui exprime boire le contenu. Mésigue, synonyme de moi. Micheton, client d'un ou d'une prostituée. Mignoter, traiter délicatement avec gentillesse. Millière, qui marque la distance d'un mille romain. Mimivirus, virus géant à ADN de la taille d'une petite bactérie. Myrliflore, jeune prétentieux. Misandre, qui a de la haine et du mépris pour les hommes, opposé à misogyne. Misanthrope, personne qui manifeste de l'aversion pour ses semblables. Misogyne, qui a de la haine et du mépris pour les femmes, opposé de misandre. Miston, gamin, gamine. Mistoufle, méchanceté, vilainie. Mithridatisé,
immunisé en accoutumant à un poison. Modénature. Profil des moulures en architecture. Moher. Lagune d'eau douce comblée, asséchée puis mise en culture. Monoral. Relatif à une seule oreille. Monergol. Produit apte à la propulsion d'un moteur de fusée. Monition. Avertissement donné par l'autorité ecclésiastique avant d'adresser une censure. Manoétie, état d'une plante monoïque. Monstration, action de montrer. Monte en l'air, voleur, cambrioleur. Mornifle, baffe, gifle. Moujingue, enfant plutôt difficile. Nuance, dont la solmisation, substitution d'un hexacorde à un autre. Musarder, perdre son temps, flâner. Mutule, ornement d'un entablement dorique qui est placé sous la lamier en face du triglyphe. Pour la lettre N, nadir, point de la sphère céleste diamétralement opposé au zénith et qui se trouve sur la verticale de l'observateur. Naissin, embryon ou larve des huîtres et moules d'élevage. Nanan, bonbon, friandise. C'est du nanan signifie que c'est très facile. Nasarde, pichenette sur le nez. Néoblaste, cellule indifférenciée qui assure la reconstitution des parties accidentellement amputées chez certains animaux. Nervation, disposition des nervures d'une feuille ou des ailes d'un insecte. Nervi, tueur, homme de main. Nib, synonyme de rien. Nicodème, nigo. Niphé, noyau de la Terre qui serait constitué de nickel et de fer. Nitescence, lueur et rayonnement. Noctiluc, qui peut émettre une lueur dans l'obscurité. Notule, petite annotation à un texte. Nubile, qui a atteint l'âge de se marier. Pour la lettre O, objectivation, rendre objectif. Objurgation, reproche, réprimande. Obvi, évident, logique. Écoumène, espace habitable de la surface terrestre. Onagre, âne sauvage de grande taille. Onc, jamais. Onguiculé, qui a un ongle à chaque doigt. Onychophagie, aptitude de se ronger les ongles. Ophiulatrie, adoration du serpent. Opime, riche dépouille ou riche profit. Opprobre, qui humilie, qui déshonore. Oraliser, lire et réciter à haute voix un texte. Orant, personnage représenté en prière dans l'art chrétien ancien. Orbicole, qui se trouve sur tous les points du globe. Orbitelle, araignée qui tisse une toile polygonale à symétrie centrale. Auréade, nymphe des montagnes et des bois.
Organziner, tordre les fils de soie pour en obtenir l'organzin. Oreillon, partie d'un objet en forme de petites oreilles. Oronymie, étude toponymique des noms des montagnes. Ouananiche, saumon d'eau douce pêché au Canada. Oukase, décision arbitraire historiquement édite promulguée par le tsar. Ovalie, ensemble des régions du globe où l'on joue au rugby. Pour la lettre P, pacage, terrain où vont paître les bestiaux. Pajot, lit. Perle, meuble en forme d'Y dont les branches atteignent les angles supérieurs de l'écu. Palestre, dans l'Antiquité, lieu public où l'on s'exerçait à la lutte ou à la gymnastique. Palisson, instrument de fer qui sert à chamoiser. Palsambleu, bleu, juron utilisé au XVIIe siècle. Paltoquet, homme insignifiant et prétentieux. Palustre, qui se rapporte au marais. Pendiculation, mouvement qui consiste à étendre les bras et les jambes tout en se penchant en arrière. Le fait de s'étirer. Panifiable, qui peut servir comme matière première dans la fabrication du pain. Panspermie, théorie selon laquelle la vie sur Terre est issue de germes venus d'ailleurs. Parangon, modèle. Paratexte, ensemble formé par le péritexte et l'épitexte. Parémiologie, étude des proverbes. Paronyme, se dit de mots presque homonymes et qui peuvent facilement être confondus. Parturition, accouchement. Pasquin, bouffon. Patouillard, navire lent, lourd et plutôt en mauvais état. Patinsonnage, mode de traitement des plombs argentifères par cristallisation fractionnée pour séparer l'argent du plomb. Pédieux, qui a rapport ou appartient au pied. Péguer, coller, enduire d'une substance visqueuse ou collante. Pellucide, zone translucide. Pandéloque, bijou suspendu à une boucle d'oreille. Péripapéticien, partisan de la doctrine d'Aristote. Périssodactyle, ordre de mammifères placentaires, ongulés, qui comprend des animaux reposant sur le sol par un nombre impair de doigts dont le médian est le plus développé. Périssologie, pléonasme fautif, comme descendre en bas. Péronnelle, jeune femme ou jeune fille, sotte et bavarde. Pétiole, nom de la tige reliant la feuille au rameau. Pétrarchisé, aimé platoniquement comme Pétrarque aimait l'or. Pétulance, ardeur exubérante, brusque
et désordonné. Pétuner, fumer du tabac. Fatigue, fonction du langage utilisé pour établir une communication sans apport d'information. Allô, bonjour, par exemple. Phénakistiscope, appareil formé de 2 disques qui donne l'illusion du mouvement par la persistance des images rétiniennes. Photopérioïde, répartition dans la journée entre la durée de la phase diurne et celle de la phase obscure. Philarque, président d'une tribu à Athènes. Phyllotaxie, positionnement des feuilles d'arbre sur un rameau. Piaculaire, relatif à une expiation. Piolet, créé en pleurnichant. Pica, goût morbide pour des substances non comestibles. Piétaille, petit subalterne. Piou-piou, jeune fantassin. Placoter, bavarder. Plurivoque, qui a plusieurs valeurs. Polycitation, offre exprimée mais non encore acceptée. Porchaison, saison pendant laquelle le sanglier est le plus gras. Pour la lettre S. Satyriasis, comportement de l'homme cherchant en permanence le plaisir sexuel, équivalent à la nymphomanie chez la femme. Sphinge, sphinx à buste de femme. Succube, démon féminin qui abuse d'un homme pendant son sommeil. Pour la lettre T. Tautologie, phrase toujours vraie mais présentée de manière différente. Tétractis, 10 points rangés en rangée de 4. 1, puis 2, puis 3, puis 4, représentant un triangle également appelé décade. Triskaidécaphobie, phobie du nombre 13 et en particulier du vendredi 13. Tuple, enregistrement d'une base de données. Pour la lettre V, valétudinaire, maladif, fébrile.